Vamos a ir a la palabra del Señor esta mañana. Let's go to the word of the Lord this morning. Regresamos al libro de Eclesiastés, capítulo 3. We return back to the book of Ecclesiastes, chapter 3. Hoy quiero considerar los versículos, empezar considerando los versículos 14 hasta el 22. And today I want to consider and begin considering verses 14 through 22. Eclesiastés capítulo 3, comenzando el versículo 14. Ecclesiastes chapter 3, beginning on verse 14. Me dejan saber que están ahí con un amén. Let me know that you're there with an amen. La palabra del Señor lee de la siguiente manera, and the word of the Lord reads as follows. Sea además que todo, lo que Dios ha hecho permanece para siempre, que no hay nada que añadirle ni quitarle, y que Dios lo hizo así para que se le tema. Lo que ahora existe, ya existía, y lo que ha de existir, existe ya. Dios hace que la historia se repite. He visto algo más en esta vida. Maldad donde se dictan las sentencias y maldad donde se imparta la justicia. Pensé entonces, al justo y al malvado los juzgará Dios, pues hay un tiempo para toda obra y un lugar para toda acción. Pensé también con respecto a los hombres. Dios los está poniendo a prueba para que ellos mismos se den cuenta de que son como los animales. Los hombres terminarán igual que los animales. El destino de ambos es el mismo, pues unos y otros mueren por igual. Y el aliento de vida es el mismo para todos. Así que el hombre no es superior a los animales. Realmente todo es absurdo. Y todo va hacia el mismo lugar. Todo surgió del polvo y al polvo todo volverá. ¿Quién sabe si el espíritu del hombre se remonta a las alturas y el de los animales desciende a las profundidades de la tierra? He visto pues que nada hay mejor para el hombre que disfrutar en su trabajo, ya que eso le ha tocado. Pues, ¿quién lo traerá para que vea lo que sucederá después de él? Verse 14, I know that everything God does will endure forever. Nothing can be added to it and nothing taken from it. God does it so that men will revere him. Whatever is has already been, and what will be has been before. And God will call the past to account. And I saw something else under the sun. In the place of judgment, wickedness was there. In the place of justice or righteousness, wickedness was there. I thought in my heart, God will bring to judgment both the righteous and the wicked, for there will be a time for every activity, a time for every deed. I also thought, as for men, God tests them so that they may see that they are like the animals. Man's fate is like that of the animals. The same fate awaits them both. As one dies, so that dies the other. All have the same breath. Man has no advantage over the animal. Everything is meaningless. All go to the same place. All come from dust, and to the dust all return. Who knows if the spirit of man rises upward and if the spirit of the animal goes down into the earth? So I saw that there is nothing better for a man than to enjoy his work, because that is his lot. For who can bring him to see what will happen after him? Oremos, let's pray. Señor, permite que nuestra concentración sea sobre lo que tu palabra ha dicho.
And Lord, we pray that you would allow for our concentration to be upon that which your word has said. Ayúdanos a entender con claridad lo que tú quieres que nosotros aprendamos en el día de hoy. And so we ask that you would help us to understand with clarity that which you want us to understand today. Ayúdanos a ser mejores discípulos porque hemos oído tu palabra. Help us to be better disciples because we have heard your word. Ayúdanos a poner por práctica la vivencia que te agrada a ti porque hemos oído tu palabra. And help us to put into practice the life that pleases you because we have heard your word. No queremos ser oidores solamente, deseamos ser hacedores de tu palabra. And we certainly don't want to be just hearers of your word, we want to be doers of your word. Y la iglesia dice amén, and the church says amen. Tome su asiento, take your seat. Quiero comenzar a considerar el consuelo y la satisfacción de la soberanía de Dios. I want to begin to consider the comfort and the satisfaction of God's sovereignty. El consuelo y la satisfacción de la soberanía de Dios. The comfort and the satisfaction of God's sovereignty. El rey Salomón, el autor de este libro, ha venido llamando nuestra atención sobre la falta del sentido de esta vida aparte de Dios. It is King Solomon, the author of this book, who has been leading us and grabbing our attention to see the lack of meaning of this life apart from God. Nuestra experiencia en esta vida ha sido una de ciclos, repetición, eventos impuestos por el tiempo y la certeza de la muerte. Our experience of this life has been one of cycles of repetition, of events of time that have been imposed over us, and of the certainty of death. Hemos oído todas esas categorías en la voz de Salomón, and we have seen and heard all those categories in the voice of Solomon. La satisfacción que se logra es temporal. Él ha dicho esto una otra vez. And Solomon has spoken this truth, that the satisfaction that we achieve is temporal. Y parece ser que el disfrute de la vida no perdura. It seems that the enjoyment of life does not endure. Sin embargo, Salomón ha comenzado a señalar el objeto al que debiéramos buscar. We see that Solomon has begun to signal out or to point to the object that we should be searching for. Él comienza a hablar de una convicción que debiéramos tener. He begins to speak of a conviction that we should have. En medio de todas las cosas, Dios está presente. This is the conviction that we should have. In the midst of all things, God is present. En medio del ciclo, de la repetición, de los eventos del tiempo, Dios está presente. In the midst of the cycles of life, the repetition of life, in the midst of the events of time, God is present. Si Dios está presente, entonces Él tiene que ser la fuente de sentido, propósito y disfrute de la vida. If God is present, then He should be and He needs to be the source of meaning, of purpose, and of enjoyment of life. La pregunta sería, ¿por qué? ¿Por qué tiene que ser así? And the question would be, why? Why does it have to be that way? ¿Por qué Dios tiene que ser la fuente del sentido de la vida? Why does God have to be the source of meaning of life? ¿Por qué Dios tiene que ser la fuente del disfrute de la vida? Why does God need to be the source of enjoyment in life? Y la contestación sería, porque Dios es el que gobierna sobre todas las cosas. The answer to those questions would be, God is the one who rules over all things. Dios es el creador que ha dado sentido y propósito a su creación. God is the creator who has given purpose and meaning to His creation.
En el versículo 14, Salomón arroja luz sobre la soberanía de Dios. And in verse 14 that we read, Solomon sheds light upon the sovereignty of God. ¿Qué es la soberanía de Dios? What is God's sovereignty? Y aquí donde muchos cristianos titubean. And this is where a lot of Christians would kind of be shaken or vacillate. La soberanía de Dios es el ejercicio de su supremacía. The sovereignty of God is his exercise of his supremacy. Dios ejerce la realidad que Él es el rey, Él gobierna. God exercises the truth that He is the king and that He rules. Un pastor dijo, la soberanía de Dios es, Dios hace lo que le place, solo como le place, siempre como le place. And a pastor said it this way about God's sovereignty. God does as he pleases, only as he pleases, always as he pleases. Y Salomón está seguro de esto. Solomon is assured of this. Él empezó diciendo en el capítulo 3, versículo 14, sé, además, yo sé. And in chapter 3, verse 14, Solomon started saying by, I know. I know. Salomón no duda sobre esto. Él no está casi persuadido sobre esto. Solomon is not doubting about this. Solomon is not almost persuaded about this. Él no está dependiendo de otra persona para saber que Dios es soberano. He's not waiting upon someone else to know that God is sovereign. Salomón lo conoce por sí mismo. Solomon knows it for himself. Y como cristianos nosotros deberíamos saberlo también. And as Christians we ought to know this as well. Dios no está tan intentando de reinar. Dios está reinando. God is not trying to reign. God is reigning. Dios no está tratando de hacerse soberano sobre todas las cosas. Él es soberano sobre todas las cosas. God is not trying to make himself sovereign over all things. He is sovereign over all things. Mira lo que Isaías 46:10 dice. Listen to what Isaiah chapter 46:10 says. Esto es lo que Dios dice de sí mismo. Here we hear God say this about himself. Isaías 46:10, Isaiah 46:10. Dios hablando, yo anuncio el fin desde el principio. Yo anuncio el fin desde el principio, alfa y omega, principio y final. Dios no está dudando de quién Él es. Yo anuncio el fin desde el principio, desde los tiempos antiguos, lo que está por venir. Yo digo, mi propósito se cumplirá y haré todo lo que deseo. Dios no necesita que tú le digas, Dios, tú eres soberano. Dios ya declara que Él es soberano. And so this is what God says of himself. He says this, I make known. I make known the end from the beginning. God is the Alpha and the Omega, the beginning and the end. God makes known the beginning and from the end from the beginning, from ancient times. How far back, God? From ancient times. How forward are you, God? Until what is still to come. And this is what God says. I say, my purpose will stand.
I will do all that I please. God doesn't need us to tell him that he's sovereign. God already knows and declares that he is sovereign. Nosotros usamos términos como que sea la voluntad de Dios, y es un término que deseamos que la voluntad de Dios sea hecha, pero más allá de ese deseo, ya sabemos que la voluntad de Dios va a ser hecha, porque Él hace lo que le plazca y lo que Él tiene para hacer. We use a term, may God's will be done, and that's a term of us desiring God's will to be done. But we know beyond our desire, God's will always be done, because he does as he pleases. A veces nosotros echamos una duda. Bueno, si Dios quiere, tú no sabes lo que Dios quiere. And sometimes we put a doubt in what we say. Well, if God wants, do you not know what God wants? Cuando la gente me dice, bueno, nos veremos en el servicio si Dios quiere, yo siempre le digo, no, Dios quiere. Es si tú quieres. And when people tell me, Pastor, I'll see you in the service if God wants, I say, no, God wants. It's if you want or not. Dios quiere que tú le honres, que tú le sirves, que tú le adores. God wants for you to honor him, to serve him, to praise him, to worship him. Salomón está diciendo claramente, Dios es soberano y yo lo sé. Solomon is saying clearly, God is sovereign and I know that. Y como Salomón, debemos saber por nosotros mismos que los planes y los propósitos de Dios son inmutables, no cambian. And as Solomon knows, we also should know for ourselves that God's plans and God's purposes are unchanging. They're immutable, they don't change. Están fijos los planes de Dios, los propósitos de Dios están fijos. God's plans, God's purposes are fixed. Usted no tiene que dudar, ay, ¿y qué de los planes de Dios? You don't have to doubt, and what about God's plans? Surgió esto en mi vida, ¿y qué de los planes de Dios? You don't have to doubt, well, this happened now in my life, and what about God's plans? No tomé esta decisión correcta, ¿y qué de los planes de Dios? We can think about, I didn't make this right decision, and what about God's plans? Hermano, los planes de Dios están fijos. God's plans are fixed. Y eso debe dar consuelo, and that should give comfort. Nada, decía Salomón, nada ni nadie cambia los planes y la voluntad de Dios. And Solomon said, no one nor anything changes the plans and the will of God. Nada le añade, nada le quitará. Nothing can add to them and nothing can remove from them. Aún así, el ciclo de la vida estará presente en esta tierra y tenemos que lidiar con eso. Even so that God's plans are fixed, the cycles of life will always be present here on earth, and we have to deal with that. Aún así, los sucesos del tiempo tomarán su curso y tenemos que lidiar con eso. Even so, God's plans being fixed, the events of time will take their course, and we have to deal with that. Los efectos de la maldición sobre la creación se experimentarán y tenemos que lidiar con eso. We have to deal with the fact that the effects of the curse upon creation will be experienced. Dios es soberano y estas cosas están pasando. God is sovereign, yet these things are taking place. Empezamos a hacernos una imagen de nuestro tiempo aquí en la tierra. And so we start to make and form a picture of our time here on this earth. La incertidumbre va a ocurrir. Uncertainty will certainly take place. La frustración del hombre causada por la caída de Adán y Eva va a ocurrir.
The frustration of man caused by the fall of Adam and Eve will take place. La naturaleza efímera de la vida será experimentada. The fleeting nature of life will be experienced. Viviremos con la tensión, la frustración y la carga. We will live with the tension and the frustration and the burden. Esas cosas serán nuestra porción en esta vivencia terrenal. And these things will be our portion while we still live in this earthly life. Entonces la pregunta sería, si Dios es soberano, ¿por qué no cambia esto? So the question would be, if God is sovereign, why doesn't He change this? ¿Se ha preguntado eso? Have you asked yourself that? ¿Por qué Dios no ha cambiado esto? Why hasn't God changed this? ¿Cuál es el punto entonces de Dios ser soberano y todavía lidiar con las cosas de esta vivencia? So what's the point of God being sovereign and yet we still have to deal with these happenings of life? Tenemos que vivir con la tensión, la frustración y la carga de esta vida humana. We still have to live with the tension and the frustration and the burden of this earthly and human life. ¿Cuál es el punto? What is the point? Y aquí es donde debiéramos entender que nosotros no somos independientes de Dios. And here's where we should understand that we, all of us humans, we are not independent from our God. No somos independientes de nuestro Creador. We are not independent from our Creator. No somos independientes de la voluntad de nuestro Creador. We are not independent from the will of our Creator. Y Salomón dice la razón. ¿Cuál es el punto? Él dice, Dios lo hizo así para que se le tema. And Solomon tells us the answer to what's the point about this, God being sovereign, and yet we have to still live this life with this tension and burden. And Solomon told us what's the point. He said, God does it so that men will revere Him. That's the answer to the question. Dios, en su soberanía, usa todo esto para llevar a la humanidad hacia Él. God in His sovereignty uses all of this that happens to lead humanity to Him. El ser humano debiera reconocer que Dios es el Todopoderoso. See, humanity, mankind, should recognize that God is the Almighty. El ser humano debiera reconocer que Él lo sabe todo. Humanity should recognize that God knows all things. Debiera conocer que el Dios de la Biblia es el único verdadero Dios. Humanity should know that the God of the Bible is the only one true living God. Tensión, frustración, carga. ¿Para qué? Para llevarnos a temer a Dios. Tension, frustration, burden. For what? For us to be led to fear God. Porque la humanidad no es independiente de su creador. Humanity is not independent from its creator. Dios debe ser confiado como el único que es capaz de salvar, hermano. God should be trusted as the only one that is able to save. Dios debe ser confiado como el único que tiene planes buenos para nosotros. God should be trusted as the only one who has good plans for us. Dios debe ser confiado que Él es el único que tiene caminos rectos.
And God should be trusted as the only one who has righteous paths, righteous way. Dios no está aislando su creación. Dios está llamando su creación. God is not alienating, getting rid of his creation. God is calling his creation. Y quizás usted diga, pero ¿por qué no puede simplemente hacerle llamado y no tener que lidiar con la tensión, la frustración y la carga de la vida? And you may say, well, why can't God just make a call to humanity, to his creation, and not have to deal with tension, frustration, and the burdens of life? Bueno, la tensión, la frustración y la carga de la vida también es producto de nuestra decisión. The tension, the frustration, and the burdens of life are also a product of our decision. ¿Quién comió? ¿Dios o el hombre? ¿Quién comió de la fruta prohibida? ¿Dios o el hombre? El hombre. Who ate of the forbidden fruit in the Garden of Eden? It was man who ate. Entonces el ser humano y la humanidad tiene que lidiar con las consecuencias de eso. So humanity has to deal with the consequences of that decision. Pero esas consecuencias no remueven la verdad que Dios es soberano. Those consequences don't remove the reality that God is sovereign. Esas consecuencias no remueven la realidad que Dios sigue llamando a su creación. Those consequences don't remove the reality that God continues to call his creation. Y él dice, en medio de todas esas cosas, yo opero para que el hombre me tema a mí. And God reminds us that in the midst of all things of life, of humanity, God is working so that man would fear him, revere him. Ante los sucesos de la vida y el tiempo, ante la certeza de lo que Dios ha hecho permanecer, la actitud y la vivencia nuestra debe ser temer a Dios. ¿Tú temes a Dios? And when you see the happenings of life and of time, when you see the certainty that God's plans will endure, will never change, the attitude and the lifestyle that we should have is to fear God, to revere God. Do you revere God? No te pregunté si conoces de Dios. Te pregunté si tú temes a Dios. I didn't ask you if you know of God. I asked you if you fear God. Te estoy preguntando si tú vives una vida reverenciando a Dios. I'm asking you if you live a life that is reverencing God. Porque cuando vivimos de tal manera, hermanos, empezaremos a ver lo bueno que Dios es. When we live in that manner, we will begin to see how good God is. Y no importa lo bueno en la mano de la vida, lo placentero y lo doloroso de la vida, veremos que todo encaja en el plan de Dios. And we'll see that it doesn't matter whether the good or the bad of life are taking place. It doesn't matter whether the things that are pleasing and the things that are painful are taking place. We will see that it all fits into God's plan. El sufrimiento encaja con el plan de Dios de una manera que aún nosotros no entendemos. Suffering fits into God's plan in a way that we certainly don't understand.
Los sucesos de la vida encajan con el plan de Dios aun cuando no lo entendemos. The happenings of life and of the world and of this humanity, they fit into God's plan even if we don't fully understand how that works. Pero cuando tememos a Dios, hermano, cuando sabemos que Él es soberano, comenzamos a ver al Dios que nunca abandonó a su creación. When we fear God and when we see that He is sovereign and that He's still calling, we start to see the God that never abandoned His creation. Incluso después de que el pecado fuera introducido en su creación perfecta, Dios siempre ha estado en control y Dios siempre ha buscado por su creación. Even when sin was introduced in the Garden of Eden, in the created perfection of God, God has always been in control, will always be in control, and always seeks out for His creation. ¿Usted ve eso? Do you see that? Dios está estableciendo un remanente fiel, pero ese remanente fiel sale de su creación. God is establishing a remnant, a faithful remnant, His people, but those people come from His creation. Vemos aún más claramente con Dios enviando a su Hijo Jesucristo directamente a la miseria de este mundo para convertirse en la salvación de todos los que creen en Él. And we see this, God not abandoning His creation, even more clearly in God Himself sending His Son, Jesus Christ, directly into the misery of this world, making Him the salvation of all those who believe in Him. Si tú no crees que Dios está buscando su creación, entonces tú no has visto la obra de Jesucristo. If you don't believe that God is seeking out His creation, then you have not seen the work of Jesus Christ. Entonces, ¿cómo podríamos ser que entonces nos negaremos a temer a Dios? How can it be then that we would deny ourselves to fear God? ¿Cómo nos podemos negar, confiar en ese Dios revelado? How could we deny ourselves to trust in that God that has been revealed? Yo no te estoy hablando de libros ficticios o de fantasmas. Yo estoy hablando del Dios conocido y revelado. I'm not talking about some person in a book, in a fiction book, or some fantasy writing. I'm talking about the God who has revealed Himself. ¿Cómo nos negamos temer a Dios? How do we deny ourselves to fear God? Entonces, el salmista nos da la postura de nuestra vivencia en medio de los tiempos, hermanos. The psalmist gives us the posture of our life in the midst of the times. Mira lo que él dice en el Salmo 123, versículo 1 y 2. And listen to what he says in Psalms 123, verse 1 and 2. Si tememos a Dios y conocemos que Él es soberano, eso debe ser nuestra postura. And if we know God, and if we fear God, and we know that He is sovereign, then this should be our posture. This is how we should live. Oh, escuche la palabra del salmista, que ojalá sean nuestras palabras. Would you listen to the words of the psalmist that hopefully become our words? Hacia ti dirijo la mirada. Hacia ti dirijo la mirada. Hacia ti, cuyo trono está en el cielo.
Por eso, hermanos, cuando estábamos cantando, mis ojos fijaré en ti, no estamos cantando palabras poéticas lindas, estamos cantando la Biblia. Hacia ti miraré, hacia ti, cuyo trono está en el cielo. No voy a buscarte aquí en esta tierra. Levantaré mis ojos. Como dirigen los esclavos la mirada hacia la mano de su amo, y como dirige la esclava la mirada hacia la mano de su ama, así dirigiremos o dirigimos la mirada al Señor nuestro Dios. ¿Hasta cuándo? Hasta que nos muestre compasión. The psalmist said this: I lift up my eyes to you. So when we sing, we fix our eyes on Jesus, we look to Jesus. We're not singing words that are just simply poetic words. We're singing what the Bible says. I lift my eyes to you. To you whose throne is in heaven. You can't look for God in the things of this world. He's not there. You can't look for God in other people in the sense of finding His fullness, because people are fragile. But look to Him who sits on the throne. Give me back verse 1. I lift up my eyes to you whose throne is in heaven. You need to know that. And then he says, as the eyes of slaves look to the hand of their master, as the eyes of a maid look to the hand of her mistress, so our eyes look to the Lord our God. How long? Until He shows us His mercy. No vamos a escapar la tensión, la frustración, las cargas de esta vivencia terrenal. Pero debiéramos ver a Dios obrando en medio de todo. We're not going to escape the tensions and the frustrations and the burdens of this earthly living, but we should see God working in the midst of them all. Tú tienes una decisión para tomar, hermano. You have a decision to make. O tememos a Dios o no le tememos. We either fear God, revere God, or we don't. O miramos a Él y estamos dependientes de Él, o no, dependemos de nosotros mismos. We either look to Him and be totally dependent upon Him, or we look to ourselves and depend on ourselves. Quizás no entendemos a su totalidad lo que el salmista está diciendo. Maybe we don't understand totally what the psalmist is saying. De que yo sepa, nadie aquí ha sido un esclavo. From my knowledge, no one here has been a slave. Pero cuando el salmista dice, debemos mirar a Dios como el esclavo que mira la mano de su amo. Eso tiene profundidad, hermano. When we hear the psalmist says that we should look to God as a slave looks to the hand of their master.
that has profoundness. Yo te pregunto, ¿es Dios tu amo de verdad? I ask you, is God truly your master? Aún más, ¿te consideras un esclavo de Él? Do you consider yourself a slave of His? Pero pastor, yo no puedo considerarme un esclavo. Yo tengo libertad en Cristo. Esa libertad es para ser esclavo. And you may say, well, I can't see myself as a slave of God. I've been given liberty in Christ. Well, that liberty is for you to be able to be a slave. Seamos como Salomón en saber que Dios es soberano y nosotros necesitamos de Él. May we be like Solomon in knowing that God is sovereign and we're the ones who need of Him. ¿Y cuál es el gesto, hermano? Alza tu vista. Mira a Dios sentado sobre su trono. What's your decision to make? Lift up your eyes. See God seated on His throne. Depende de Él. Depend on Him. Es mejor ser su esclavo que tener libertad. It's better to be His slave than to have any kind of freedom. Rápido, porque me vino a la mente. Just real quick, it came to mind. Y si usted oyó la anécdota, óigala otra vez. If you heard this analogy, then hear it again. El pez estaba en la agua, nadando. Se tropezó con el sapo y vio cuando el sapo brincó a la tierra. Y se dijo, mira qué libertad tienes el sapo. Puede estar en la agua, pero también brincó a la tierra y sobrevive. Yo quisiera tener esa libertad. Yo voy a intentar a brincar también. Y el pez tomó toda su energía para llegar a tomar el salto y brincó y cayó sobre la tierra. Y tuvo unos momentos para decir, mira qué libertad tengo, hasta que se murió. Se murió porque él no fue diseñado para vivir fuera del agua. Pero su libertad, según él, pensó que era mejor estar fuera del diseño de Dios. Es mejor ser esclavo de Cristo que tener la libertad de ser nuestro propio dueño. No te lo olvides. The fish was swimming in the water. The fish ran into the frog. And the fish noticed that the frog was able to leap out of the water onto land. And with that, the fish thought, must be nice. Must be nice for the frog to be able to live in water, but also jump to the land and also be able to live outside of the water. What great liberty does the frog have that I don't have? I want that too. And so the fish decided to say, I'm going to muster all my effort and my strength to jump out of the water to get to the land. And it did. And it had a few moments to say, look what great freedom I have. I'm out of the water until it died. And you know why it died?
because the fish was not created to live outside of the water. So it is with us when we decide that we want our liberty outside of Christ and we don't want to be a slave to the design of God. We may have a little bit of freedom, but sooner or later that freedom will show us that we're just really going to soon die. Because outside of God's design, there's only death. Vamos a orar, let's pray. Señor, afirma estas palabras sobre nuestros corazones y nuestra conciencia. Lord, would you fix these words upon our hearts and our conscience? Muchas veces tenemos concepto de que tú eres soberano, pero no hemos dado pensamiento sobre la realidad y la implicación. And many times we have an idea that you are sovereign, but we don't know its full implications. Y a veces, oh Dios, nos olvidamos que en medio de la vida tus planes no cambian. Tu propósito no cambia, tu voluntad no cambia. And we forget at times in the midst of living this life that your plans don't change, your purposes don't change, your will does not change. Tu deseo es que con todo esto seamos personas que vivan reverenciándote. And your desire is that in all of this, we would be people that live our lives in reverence to you. Espíritu Santo, llévanos a esa verdad continuamente. And so we ask, Holy Spirit, that you will lead us to that truth continually. Que Dios reina. Y nosotros tenemos la decisión de temerlo a Él y poner nuestra mirada sobre Él. Let us be reminded that God reigns, and we have the decision to fear Him and to fix our eyes upon Him. Oramos esto y deseamos esto en tu nombre, Jesús, and we pray these things and ask these things and desire these things in your name, Jesus. Y la iglesia dice amén, and the church says, amen.